Igqirha lithwasa ngesiko. So igqirha alithwasi kwagobela. Asinyangelwa kwagobela. Igqirha linyangwa kokwalo in your homestead, emthonyameni wakokwenu, emaxhantini akokwenu, bekhona abazali bakho. Isangoma sinyangwa kwagobela. Konke kwenziwa kwagobela. Sometimes nabantu bakini bengekho. Igqirha kunamasiko ongasoze ukwazi ukuwenzelwa kungekenziwa amasiko okuzalwa asekhaya. Isangoma siyakwazi ukuthwasa umzekelo singenayo imbeleko. Amasiko okuqala omuntu siyazi mos ukuthi especially amaZulu namaXhosa, most nguni tribes, imbeleko is common to all of us. EsiXhoseni awukwazi ukuthwasa ugqibe ungenayo imbeleko at least. So umahluko is there. Thina amaXhosa athwasa ngesuku, like recently kunenyanga oke wasithuka nje ku-TikTok. Mlibele bangibani lo tata. Sake nje mzamsearch. I have a question anyway based on that, but yeah, sithukile lo tata esithi like about last week uthi amagqirha amaXhosa imiphuphe abathwasi bathwasa isiko. It's putha sazi lutho. Iyaphazamisa ke into yomuntu ozawufuna ukugxeka into angayazi. But we are here. Yes. The Manches, help them. Into yomuntu ozawufuna ukugxeka into ongayazi. Into xa ungayazi iyekele kwabayaziyo. Orubuze. Orubuze. Yeah.